Hey guys, Kev Hudson, Foster Ash, Twig, Timeguessr, Arash, Arish, on Tachtan Shaw, August Igtanu, Gilmore, Le Beginning Timeguessr image, Monrow on Chance had Timeguessr Ekal, no Misha Ekal, Igimmer Timeguessr, River Shaw, Gabona Suk, Toshik Sil, the Geoguessr, so Todd Picture, Argument Shaw, August Kai may guess the end of Kenot, Wilmage, so down Ag Freshen, Kovma, Lishin, Kai may guess the end of Arcane Lean. A tógu an picture seo. So tá mé rasta mé ná humor neo in a good mood, neo a bhreith lá ba sé seo teachtamach cindálta ba sé seo teachtamach an fithe tríú lá an fithe gahar lá rud éigen mar sin. Ach ceapan go maiid sé goach tá mé ná humor tá mé ré so a rá lin bhí mé tanú leis seo a dhéanamh ineo agus bhí mé tanú le beginning Timeguessr image le tamil a nús. So because dús tá céit an soch Jacker tá man ná in Asia ar Arenos san áis agus an script seo ní sé mar an gná script is an cin tan an leis script nó cin tan atá ar an script atá agin san Europe ná chuidir mód in Europe Arenos agus leis an Merla agus leis an Gaelga ceapan níl sé roií for like an am céine an like I agus N so ní ceapan go de Thailand mar tá sé an for Thailand agus Vietnam áitina mar sin. Seanscoil se si le Cambodia Tá mé sríanamh áitina mar ceam gom de Far East Asia nach chuil áitina sa cheantar sin cin áitina ar beidir cúpla 5 polyúil le cúpla blian anús. But bit like Zemlin no hin, Kublin, Jego hin, mar tá seo, on 21st century on céad ish is fethe gan dash, non fethe hénú ish. Beidir Laos, tá sagam go Laos bugolín, well, tá dictatorship acu Laos Arenos agus gohfuil políocht is an beidir bugolín níos volatile mar dearfa an sin. So beidir Laos beidir is well, spéisial an féchans an léirscáil Arenos agus ba beidir cúpla smuoine agam maidir len céim tíortha bhfuil hall an sin so tá Laos, tá Cambodia, tá sé seo beagán máil ó Myanmar tá sagan gur rudí maidir le sin nach chu nimid Bangladesh. Seans go muid Myanmar nó Laos ní ceapan go muid Thailand, Cambodia beidir ní ceap Indonesia beidir. Tá brat an seo is tá jargus bán ar ceapan gur brat é seo Arenos. Níl éon brat aige eile éon áit eile ach tá lán daoine caitheamh éidir glas an seo. Ní mé cínse ach Myanmar beidir Laos síos féic an sé sin príomhchathair Laos dír connect leis an trórán. Sé le Bratislava tá rud céanna tá Bratislava díreach ar an trórán leis an Oster. Ach Arenos ní sin seo an náirt faoin trórán idir Laos agus Thailand. Ní mé cínse ach caiith mé ceap Myanmar rá beidir áte an hí an seo ach tá feeling agam tá mo gan an beidir chuil sé seo I Laos nó fiú I Cambodia. An bblion beidir níos samúla agus beidir beagán níos éasca le déanaí ach ní léon fón an sin ní eiceméon fón póca. So seans actually tá sé le gohfuil sa cuaig gohfuil sa sé beidir an bhfuil aon rud eile cadatá acu an seo sin just rud éigen sa Riot Shield. Ní léon fón ní mór an technoliacht le feicáil léon áit. So tá mise chun gábhíle is féicear an stíl ó tá an stíl soach nu a aimimse Gohfuils cúg ach seanscoil sé gohfuils fé dó tá sé Jack mar tá picture size high quality ach tá réimh se leithrin an sin de cén bhliain a bhfuil gceist nó a seanscoil sé gohfuils cúig seanscoil sé gohfuils fethe cehar na sa. Arenos sin an gus ní sé nó go hocht agus bhí sé Indonesia so tá is agam ar an rat tá acu an anti-government protest at Yarsi University in Jakarta agus ní léon fón póca réal ghfuil sé ní nó